Helo a croeso i rhan 1 o'r ein taith trwy'r Cysawd yr Haul. Yn yr un yma byddwn ni'n edrych at y planedau creigiog. Ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. Wrth calon y Cysawd yr Haul, mae'r Seren Sol, sy'n rhoi enw i'r Solar System, ein haul. Mae'r haul, bron i 700,000 kilometr ar draws, yn Seren G2, yr ail poethaf fath o ser melyn. Mae gan ein seren dymheredd arwyneb o 5,500 gradd Celsius, a thymheredd craidd o tua 15 miliwn gradd Celsius. Dros 4,5 biliwn o flynyddoedd oed, mae'r haul yn darparu'r egni i Gysawd yr Haul. Mae'n gwneud hyn trwy adweithiau ymasiad niwclear. Gwneir yr haul y bennaf o hydrogen. Mae'r atomau hydrogen hyn yn cwympo'i gilydd gyda'r fath rym mae'n asio ei helium, gan ryddhau llawer iawn o egni. Mae'r broses hon yn parhau i fod yn elfennau trymach nes ei bod yn cyrraedd haearn. Mae elfennau trymach na hyn yn cael ei ffurfio o fewn uwchnofau. Y blaned agosaf at yr haul yw Mercher, wedi enwi ar gyfer y diw Rhufeinig sy'n cyfateb i Hermes o Roeg. Mae Mercher wedi gloi i'r haul. Mae hyn yn golygu bod hyd diwrnod ar Fercher yn cyfateb i bron i 59 diwrnod daearol. Mae'r cylch nos llusgo hwn yn arwain at wahaniaethau dramatig mewn tymheredd rhwng ei dyddiau a nosweithau. Yn y nos gall tymhereddau ar Fercher daro isafbwyntiau o -180 gradd Celsius, bron mo oer a nitrogen hylifol. Fodd bynnag, yn ystod y dydd, gall gyrraedd tymhereddau o tua 430 gradd Celsius. Yr blaned nesaf yw Gwener, y blaned boethaf yng Ngysawd yr Haul, yn gallu cyrraedd uwchelfennau o bron i 500 gradd Celsius. Efallai ei bod yn ymddangos yn rhyfedd, bod Mercher yn agosach at yr haul, bod Gwener yn poethach. Wel, mae hyn i gyd oherwydd ei awyrgylch. Nid oes gan Fercher braidd unrhyw awyrgylch. Meddyliwch am hyn fel rhywun yn eistedd wrth ymyl tan gwersyll, yn gwisgo gwisg nofio. Bydd ei blaen neu ochr y dydd yn eithaf cynnes, ond bydd ei cefn yn gymharol oer. Fodd bynnag, mae gan Wener awyrgylch trwchus iawn, wedi'i wneud yn bennaf o garbon dioxid. Yn ein cyffelbiaeth, byddai Gwener yn eistedd ychydig ymhellach i ffwrdd o'r tan gwersyll, ond y tro hwn, mae'n gwisgo 50 dwfau. Byddent yn llawer yn gynhesach, gan ei bod wedi hinsoleiddio'n dda. Dyma sylfaen yr effaith tŷ gwydr. Problem sydd oherwydd gweithgaredd dynol wedi bod yn cael effaith ar y blaned ddaear yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Ar wahân i'r dymeredd, mae gan Wener rhoi agweddau dychrynallyd eraill, yn enwedig ei law asid. Mae'r glaw hwn mewn gwirionedd yn dal y record Guinness ar gyfer y glaw mwyaf acidic yng Ngysawd yr Haul, gyda pH o -1.2. Mae glaw asid yn broblem arall a welid ar y ddaear oherwydd gweithgaredd dynol, gyda'r pH isaf sydd wedi erioed ei gofnodi yw 2.85. Mae Gwener yn gynrychiolaeth dychrynllyd o senario weithaf ar gyfer dyfodol y ddaear os na fydd y materion hyn yn cael ei sylw. Wrth siarad am y ddaear, dyna'r blaned nesaf yng Nghysawd yr Haul. Dyma'r ddaear. Byddwch chi'n byw yma. Mae ganddo lawr o ddŵr, a dyma'r unig blaned rydyn ni'n gwybod ag unrhyw sicrwydd sydd â bywyd. Dyma'r unig leoliad hysbys yn y bydysawd lle gallwch ddod o hyd i jam ar dost. Nid ydym mynd i drigo gormod ar y ddaear, ac yn lle hynny symud ymlaen i'r blaned greigiog nesaf a therfynol, yr blaned goch,
Mawrth. Mae Mawrth wedi bod yn ganolbwynt ffuglen wyddonol ers amser maith. Yn ôl pob sôn yn gartref i ddynion bach gwyrdd neu concrwyr yn treialu drybeddau. Meddyliau yn aruthrol, well na'n un ni ynglyn â'r ddear a llygaid gen begennis gan dynnu eu cynlluniau yn ein herbyn yn araf ac yn sicr. Wrth gwrs, yn yr achos hwn, mae'n bwysig cofio rhan ffuglen wyddonol, gan ei bod ni'n gwybod nad yw hyn yn wir. Fodd bynnag, mae Mawrth yn dal i fod yn faes o diddordeb i astrobeolegwyr fel ein Dr Rosie Kane ein hunain. Mae gorffennol Mawrth yn golygu y gallai ei fod wedi bod yn groesawgar i fywyd cellog sengl syml ar un adeg, ac mae llawer o ymchwilwyr yn credu efallai nad oedd y tu hwnt i'r rhan fwyaf o dychymyg y gallwn ddod o hyd i feicrobau ffosioledig ar y blaned Mawrth. Neu hyd yn oed feicrobau byw yn ddwfn yn y iâ ymholyn y de o blaned Mawrth. Daw lliw oren llosg Mawrth o'r cyfansodyn sy'n gorchuddio ei wyneb. Mae hwn yn cynnwys llawer iawn o haearn ocsid, sy'n fwy adnabyddus fel rhwd. Mae'r tymereddau cyfartalog ar y blaned Mawrth o ddietu -60 gradd Celsius, gydag isafbwyntiau o tua -150 gradd Celsius wrth y polyn, ond gyda uchafbwyntiau o 20 gradd Celsius yn y cyhededd yn ystod yr haf ar blaned Mawrth. Mae hyn yn rhoi Mawrth yn debyg iawn i'r ddaear o fewn yr parth cyfenheddol, fel byddai tymheredd hwn yn ganiatáu presenoldeb dŵr hylifol. Mae Mawrth hefyd yn gartref i'r llosg fynydd fwyaf yng nghysawd yr haul, Olympus Mons. Llosg fynydd tarian yw Olympus Mons, gyda diametr o 624 km, tua'r maint talaith Arizona. Ac mae'n 25 km o daldra. Mae hyn bron tair gwaith uchder y mynydd talaf ar y ddaear, mynydd Everest. Y tu hwnt i hyn, mae gennym y gregus asteroid, a'r cewri nwy, ond stori am dro arall yw hwnnw. Ac mae yna yn ddod ni i'r diwedd o rhan 1. Ymunwch efo ni wythnos nesaf, ble byddwn ni'n gwneud rhan 2, yn edrych tuag at y cewriau nwy. Ond cyn hwnna, please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!